Ауғанстан президенті өз аты жөнін қысқартып жазуға тапсырма берді. Бұдан былай оның есімі айтылғанда Ахмадзай деген ру атауы қолданылмайды. Демек, барлық мемлекеттік мекемелер мен бұқаралық ақпарат құралдары республика басшысын тек Ашраф Ғани деп жазып айтуы тиіс. Пуштун тайпасынан тараған Ахмадзай руы Ауғанстанның оңтүстігі мен оңтүстік шығысын мекендейді. Яғни, бұл атауды көбіне сол өңірлердің тумалары ғана аты жөндеріне тіркейді. Ал жаңа президент Кабул маңында дүниеге келген және Ғанидің жеке куәлігінде руы көрсетілмеген екен.